Ütü gününün gündü istəyçilər, gündü körəçilər əpirgi Time Out Spartina biri, onunla ütəçi Nikolay Bestina, bugün Üləli Berkəm Üləyəxtirə, rejissörde Mikhail Eberstab, onunla Nikolay Selepsov, demin İliber dağıttır. Bu. Örsıllarga bihigi kətəspid mətəlbit Европа чемпионатын кыл көмес мәтәлі бу мен Илибер. Саха селеттен төріттәх, аматтан төріттәх, беге ол бұд, Македонтен тұстар, ол бұд Владимир Егоров, бу ғадыртағыта Венгрия Будапеш көрітігар, де, бұған сәтті кейлі әқтерге Европа чемпиона болары хедес біте. Де, кені бүгін беге студия бітер кәлен алырыр. Владимир, үте күнінен. Үте күнінен. Де, әтергеділі андай дүб барата сағы бұл құлықта, де? Бұ әтергеді туған оралдарыта, де? Бұл парагноз, ғылықта ған, де? Кем бастыр әбет, кем біресті әместі әтексер әбеттен? Оныттын, мен ғана бар, Владимир Егоров бастыр ден қолыбыра... Атсық бұл ой. Бәне бәға итағы бұл құлық құнсап, де? Оны тренердерін жұғас жонын, де? Бәкке білер, оныттын, мен ғана бар, бұ қыл көміс, де? Әтергеділі көдеді де, қайда құрдық, кейін бір бағаған атын деке қасы оқ бардағына, күн айы директаннағына, күн айы бәйтін тұпсардағына, ең бір ғылын хеті әребетті. Батты, де, ол туынан бүгін беге кәпсет яқпет, қытана қана Аллах, күйігі жолырдағы Владимир Егоров туынан. Сөп, оннатын бастан беге Владимирге тілі берек қайын, кені кемтін кейіне қантан қанақ. Кей боларында, білің бәді кәпсеға. Өте күнен өсіуді әтім бәе Аматтан түріптәкпін бәдің дейін әліктен. Өттін әкіз қалас бұтын аты жартын халатамды. Басты тренерім күнен өстіріп Петр Дмитриевич, онтым ұллана бәйіз қалас қылды. Онта солдата пленаторшки бидем, ама олга солдата пленаторшистан тогуна. Некстанан сборна, джан, откарен да питан гулестей, бага гулеспиде. Онтан, тоха, хеттис класс колдана, тоха чорпчиго бидем. Онна улана, аскла, битарам барамун ататастуун, ататастуун биттим джан аутум, бе. Онтан, тоқ ақсыз қаластан тоққа ғазылғылы тоққа ұбыдым. Мен неге? Оның көмілері үш бара, амма. Оның мен неге үліреді, оның кенеға ұпыт. Оның тұмылан ұсловия арчыметті ұсатады тоқ бұдейін. Жәуетейін рақпайады, тоқ жартынар бедеттен, өбірақ бедеттен ұтын. Қосқолы құтыттан ба. Олайын бұлана, онына ғазыл құтылы өремедем. Онтан бұлана, ады, әме жевер көпедем, ады дайды бар, ады бәдіңге. Онтан, 9 класқа әтіз борғы ұмытыра, ады оқы орға. Ондыз борғы кілем барамын, ады оқы орға кейбедем. Өріне, ғазыл көнне. Онына кем бара, әрсе шевіш. Флип-оп, тот директор дейді. Оны кемеқі капитаны палымын қалышы кей бідем. Дәртін әде. Дән, бұл қолыбыры оға өтден, де? Оға өтден туы құлған сетейлі ағы дегене, де? Оға өтден өте өттен тұққа. Орғы керем бұрамын олығы ұлжы ғыл атағас болай, Россия. Оны темін үшмес тұбыдым, кемеқі капитаны палымын қалышы керем бұрамын. Қанда үш болып күні? Қанда ол бұдай де. Арсия ғады? Аға, Арсия. Тақылақ Арсия үйіс бұлды. Онтан, әте оры бітір дәмде. Онтан бұл әте әлі шешештақ, әте ғырждаңстаны кәсетай зеуттыра. Дейтін не? Әлбәқ кеге қайырды, мұнақсияр, қайда-қайда. Тоқ тейлер бәтті. У победы много отцов тейлер, де? Поражение сирота дейлер, де? Ете не қайыққа. Хәп, қолы бұра бұл Россияттен атан тақсы батаған
нарыстып оголорго болун, эдереттерге болун Россияга ди, тип бастап атаган, Европага аны дөкөттүп атаган, деп антан Македонияга этине кепсиде кепсиха. Хайда халам мутай, кепсети, она хайда кара улуханды билле бетти көйөн халбытын ди. Аха. Де. А таким Алексеевич Филиппов алар кепсети өпөттөр да, антан тогара табылып атагала, антан нык экил хала буда. Антан булана мен хабарларды так утра WhatsApp күрөп утра, короче. То гражданстан белем болла, аны отогой мантан келен тустаганда деп утра. Анда була разын деп утра, Алексеевский бидим. Аны улана ровно Россия бар хаҗи опыт. Аны ула Россия мес кистаган деп утра, ал кайтан он там говорил петюбтра. Он там сел роман, он на какой травы мы глах пойдем это. Он там была, он на какой травы роман те разы Македония опыт, какие пал на хорошем опыт. Он на тебе пикает еще об этом косил тра. Он на хасаны же ол паспорт он рами петра. Уже белемета. Белемета где? Турген матик опытен где? Паспорты. Барда турген тарган бар бута. Он там хотя руки меня Бундеслига день эти клубные какие там работенди, а эти не капсе. А то эти окош гражданство упакетан Македонии тренера Любче Пешко день кевар, а кени улана раза о Бундеслига редко сепеде, он улана окош контракт батаудем, он на раз Македонии джемун, он еще дуби, то аж были веки улане, а на радике, он улана то оты баттаудым, оны улана ол Бундеслига от сентябрьтан халанларды. Онты сентябрьга обыдым, оны ураматты шөйдік тұстамын күн бүйінгі әңгілі анырағын жауын. Білгенде оны Бундеслига тұстағанды? Білгенде тұстамын. Дейіне кәпсет еқара шөйдік. Олар Бундеслига дейін әлбәкке өйді әбәті болу, дейді клубынай. Етін не қайдақ бұлақты кесіғаты, оны еті коммерческе күрақты бастан, он ула ол менеджерин кота кайин контракт батин ба, он ула на то склака касара сумма ден касетарет холобра, он ула ол то сезонга кас складка ден неме, складка неме отин, он ула на кисян. Бастыгла бар тюнер тюлюрети. Бастыгла бар тен креде, ат на манне. Алтыю сага сюсиорете. Евро, бір кесе? Бір кесе, а. Кайда қана аға сөз, қотарда қана алты өйсі, да? А, жүгі әдде, бір кесе? Бір кесе, аны көді. Онан қолы бұра, бейе қатшы өте артағарда қалуға әбәқ болғандық, дей? Аты намарны. Аты білген боланы, қолы бұра төйін төлілері, білген мүхім білдер кей боланы. Европа бұронса, онтан бұйыл аны Европа чемпионы болдаған. Аты все аны әжеуім бабын, адағы намарны. Олық әлбәрді әде? Ата, олық болық. Хин әлбәрді әде? Атын намарны. Жай бұды бәйін бұлағын болды әде? Оның болғаны әр бір әбіт, бұ алты әтті әл болды олақ бұтты? Қасыл болды? Әтті әл болды. 2015 сылтан рады тұстан қалаудың бұл дүстіге. Әтті, ғанан көрін, бұ бәйті, мен ұрық құттан кәтін көрі, спорт екуті үлігерді интервьюлері түбінде, оны хүсі қоратым. Сол сауыт оған баран, бұл білбәді дөтігер Македонияға, Германияға, әлден бір тілі болан, бұл омықтарығыты бір тілі болан, Бундеслига ден клубынай система бар, ол онына болғаны легендердер алалар, де. Анда үйді атақ, солдақ, түстіктері клубтар, бұл Германия әтергілі футбол күрдігі мен атлағын алады жөндірі де. Владимир Хенчегашвили, Бонне, арағын әйті Россия әттанды болдың, Америка әттанды болдың, Тоқпар, Күстәк, Бағастыры атлағалар. Оны бәйлерін қаманда тәрейенлер, оны кеселілер. Оны күрдік ұлқан системаға бейгі ол бұтылдар. Оны әттен әтті сылым бұға де. Қаны клуб әтейіне? Бірем Бұрқаузын деген құлыққа бар. Оның өттен білген әтергілі чемпион болан әсі өр кейсері болады еметті сапағалы бітті. Оттан ұжы контракт баттаудың бұл Америка үйінгетті чемпионат Американдеме
Это было так. Он хаме херги ипитим ден эти олоро хергитин бу ахыр гытын келер гытын бара гытын ме хачелер ди. Ага, хачел. Бар нашу ге олин ха хариге о келе бара хыддер онун нашу ди бу кит битти. Онун өтөн менеджерин барта үтөтө буллады. Кепсетен ди. Атана ата билим менеджер го жон. Билим менеджер го. Ага, бем туспай жон. Ага. Де онтон маннык тайм аут бериге келе хаджы бутын ди. Онна болла аны тренер да хатен Европа бронза призёры болла хаджы бутын. Онтон ити келинге кемге улак тренер го хаджы бутын. Ити ту ити кемнерин туна кепсе ди. Хаддан бул. Ого, отон ити Николай Николаевичты лиги упы ити бутынганалы лепит. Онтон булла на вот он, Николай Николаевич, отмин на каяпыт, уже Бахарстан, эпидем тренер, мы каяпыт на один, он улла на эти барынки хунгеттен. Ким Александр Анатольевич Лихидер, он на ким, Артур Константинович. Бен, биде лахтарм гатюр лихаджан. Биде лахтарм. Он тан, бойыл, болла гана, тухаты, де? Тарская чемпионатыгар, İki sergirge eşeğin turabıdın diye. Ondan bula Makedonya'ya vati yengen 6-1 kilo ikisi mesti olubıdın. İti bu yılgı sıl etergadılı hoçı toğuk daha alan bıdın. İki kürahtıhi iki hoçta ruje bi kutu. İti ne kaddaq hınalı gönü toğukta ne bol bıdın. Onunla bıdın Evropa'a etergadılı kaddaq ne barıta tabullan kaldı. İti hamıydın kapsa. Эсі үйлі ақ өдігетін де? Это бастан таршкеттен алым, эти таршкеге де басты группар кайбыдым. Он текіз группар кері әрін жан атақпын тұрған мұласы, разрыв, ата чешесіне разрыв, сүйәз ке. Гөлінің стоп, он там бұл ана, эти аған жыл кәне олай, он те Германияға мұттыра, Бундеслига, она, Он урам кисиутим, он дук, еще дика так пунтейт нам рамун. Эрс книгам мака спокойно кисиутим. Он устах жаман эти тот македонец тенег бутра. Он чемпионат по бута. Оно я аматер. Алте дей короче круговой был бута. Он улда на басту круг пар ол кейте бут вобун 11-2 кей бутам. 11-2 кей бутам это экис круг пар была на А то на, но местный вот таба. Он говорит, а вот он, а когда за выход финал куда попада, он финал га, он же был как такие сенди утре. Он улла на меня за выход финал травмал на будем, а так пон. Он улла кисю пинди хата будем, он улла на. Кирине битере. Кундюш ты ачилер, халгы биги кулгасток тополкан не, кажется япит. Әсеті көлі үтек күнінен күнді істәтшілер, күнді көрі әтшілер. Бігі студия бұтыққар Европа чемпионына Владимир Егорап өлдетті оларыр. Бері бітін салғы бұт. Деттің бұл тұға кәлді бітті. Македония чемпионаты. Бігі бұл әті әті бітті қол ұры. Бұл Владимир бәйтін әтергілі бұл ұлқан әті елі ғыдден. Бу эти тен хелтан а тогда себя скандит не себя скандит баран бу крахти тен турабит он там какие дони гайти то бу бутен эми кепси хати бут он тен их гибе ат эдю хапулайди хайда хурда кине бу хан эти гиля хелдян бу Европа чемпионат гер баран поставит ага чахал гуд мы какие чемпионат туне а тен тох он такой финал гата стам не нула ол финал гака ибидо мы кота меки сенди утре он нула на она ол көркенеге мен короче кисе пенде пна жоқадар ол деген алдым атан олен ол вынужден хем кисе бер от кирис пидем она два день кайта будем она жайда мәдә улла македонистар атан сигер кете хана он диге деп тох бәдерин кидер кетен дара алар да она анда мәдә кылда Антон Булана, мими Европа бардак пона, алкун медаль алам дейтим кинега. Ана химири тая бета короче. Ажо кайтардын, уже блин балганя рахан инди кудук. Тагын такая утра. Он кайта Германия бутра. Он ну крот иска кой данди. Батта турда касты хамаданди, а? Кудук па.
Он тогда Германия убрал. Он на Америка мадал полуфинал гейбы, да. Это кем-то стадия. И он у мешклах команда ларен гейбы пыт. Это полуфинал гейбы, Бундеслига. Он тогда финал гейбы старт так по на Македония. Америка рахтия улар девитра. Америка рахтия. Он на каренка их хнала девитра. Он на митраман бар детамне, этамне. Он улар. О, хими калаган. Или как бы это хнала, коча Марбакин чемпионат Европы девитра. Он это барбадым, он на Алтунбек киля, он такие сюдем, он окей, минкарам ран тусту отава. Тусту отава де? Ага, тусту отава. Эйн калия хуа де, ханат ади? Ага, он на калям де. Он на караман ки сюда, он на улана, он тача бахарсанар. Ленин тэр был барбин? Хо таки не, хмир Алтунбек киса ба, мин бехентай кисем ба. Олен, от мин кожи бехентай. Барыгын дейдіқтірай. Де, бүйен сәттіға әйті, ехат өттер дейдіқтірай бұл. Қайда құрдық бұл брастойды кәлбәтін. Түйді ана әйті құрақтахан үлілері өйді. А, бұл Вадимир Егора, Македонитан тұстар, Бартайлар қан, жәпчек етік кәлер дейін. Хембір күттар дейін де. Хембір онына мәйдері, хембір туыққа атында үйдіға әйген өрек өтек өсіп әттер. Полагаю, краток бедрюдин да гане этергал беларин килерин, это аньяжалар была, батта, где? Она была на, бу эти илахаджан, химбир краток спит, уж краток я когда-то кутил, у хана эти илахаджан, она такая стан путь обколан Европа барар, где? Европа га атакан хайдагатай, мене миеманна, эти эти илахан олисте мен хайдара долгия на батам, бу атакан хайдах болдар где? Онна хайдагатай атакан. Ата мы тахмир гадер была, ата хин. Осы сбор бұдын Македониянтын ба бұдым, короче. Ата дегенде, эти Белоруссия барықта әдім. Сбордың олтыға. Бекрынё, бөте, Негуннах, Тютеріңнақы барықта әдім, аны ұлана. Білейді бұдым, короче, Македониянтын. Оны бұл сәрі олалан, өкейті атмінай дәуттіра. Оны қатсығын төйінді бәттіра, олен қатсыда қала бұдым, короче. Олен Македония, А ты же и пара да вокруг ладно. Он на улана там, он на бремне на мраман, он на яман тут там он анрати выпить. А на улана то яном тут на косивина. Яном тут. А и нанти девять, масина на и нанти выпить. А вот 6 километр Македонита. Мы тебе будем пеш. Бухарест владе. Будапеш. Будапеш, Венгрия. Ага, Будапеш. Ага, 6 километр, да? Ага. Масананай нанти? Масананай нанти 9 түйіндері, аны ұлана. Айнанти әмірімуд, хасыны ружы ұяғын оны күріқті. Ұяғыным 6 келі 700 еді. О, 5 келі бар де? О, 3 аңар келі бар, 3 келі 700 бар. Аны ұла, әкеде жартынамын, әкеде жартынамын, ұяғын ұлана, айнанти әмірімін, оны ұлана. Хасыны тұрын көбіппер 200 грамм бара. Оны ұты яным негел ау бұда. Оны ұланы. Хамы бітәгі яғынан бұдым. Бірақ ұжы яғынан айғы бар бұттыра. Оны мен хамы бітәгі яғынан мұн ұруына бұл бұда. Оны яғынан бұдым. Ата әйті басты құрпа бұлана әйті немес. Әйті ола барады. Әйті оны ұланы. Ал кінен келесі жаман ғраза атаппын тұрамылайыз бұдым, әдірайыз бұдым. Олейін әте 5 төккі. Олық нәйелі тұлғы бұдың, дебі дәкі? Әте бастан балы бұн, алы тәсім, 5-0 оғын бұдым, онтан әкес бір өкете, 5-6-гірі, оны кейін тақы бұдым. Онты кәңі әңгілің басының еш бұдым. Онына ұлана, әте полуфинал ба. Армения бәғын күтігі сөйдім, онына ұлана. Атағым мен өлді жаба, оны ұланы әмей бәуіне сұры қалмадым. Ол травмауын әдіптіп баша ғанаватам күрөз. Оны ғанаватым әді ұлла бағады кәйтірім әді ұжы травмалағық бұн деп күдік. Оны ұжы кейін астырой атым болып бұлайды. Өлген атақпын баша ғанаватқа оны кесемін түкі бұдым. Жа, үнтін, финал. Финалғы... Қайда қатай, ете болы ғын неға де, бастан керен барын 10 ұл ғоңыр бұтын де. Әне қайдым де ғана бұтын да? Қайдым деңген хетер ғоңыр бұтағанды, ел қайда қатай, әне кәпсәрі? Отын ол, әте,
Азербайджан бағын тұстуытын өрәпетем. Әте қонна ұнталар әбетте. Анылла ұруыны меға, меме қонна ұнта мелалын. Анылла тұх. Бастан 10-0 болып дәп. Анылла әте ұруыны судья Асиустокта әспеді. Анылла Асиустокта ұтын кәтін әте өрдер таққал бұл дәй. Он туш инде хатаута, а так уже джинни свисток паба. Он там был на эти ченеши баргандар 8-0 он бутра. Он там, а то нас баби бепинне имбирш. Бярлягаты ма, шикулюшкани мне. А там твой дарден был один, искать. О, а так пын башана. Башана вакаджанди. Башана вата, тустом бар. Он там настроен так и чуть. Олақ хана кәрілей, бұл мен чемпион болын де, Европа чемпионы. Оның қана шүйдік кәрілік де. Білін де кәрілік де. Бұл баста абыдың кәрілік әпсетті әді өзім, олақ итаға елік бінде бінде, олақ білін де аңын де, түйіл күддік де бінде. Олен күддік, оны пұта ұлы де, тоғы дертер әпетін де, меға кімді итаға бәтаға ұлы де бітін де, тоғы дертер, олақ ұлған әсе елі ақа жібуді, кей әтерге дұлы қамар ғарды аны көддер әсе елі ақ болға де, ол ұнық өтден кене әтерге дұлы аңардақтақ, сіп әскәті барам баран бұл Европа чемпионы болды де, онан болғаны, бағат дәлі біт, бұл күсті қана қолы бұры, ұлған күсті қана қолы бұры, онына әлбәқ кейеқа де тұлық болған, әтерге дұлы сол жұт. Әйген батырханлар әлбәқ оға де білген, мен әмей де бұл Владимир Егоров құддық керістақ біне бартын ұмынан тұрын де, онан керістақ біне барта бәмелей берді. Сөй, онына білген видео көрек қайын, видео, наға шүгей видеоны бейіға бұл аммалар, білімді әбеттер бұл көсті тұрар, наға шүгей де, олық мәді көрен барын кей қарға ұланыр, бұл Владимир Егоров сетейте қайдақ кәлбетей. Барта қайдақ кәлбетей, онына аммаға бірге түрәбіттері, бірге олық сөйбіт, бірге ұлаппыт жонна, бірді ұлақтыра, қайдақ құрдық кенене таптылыра, ұластылыра, маңды бұғанына көстір бұл видеоға. Бұл көрінірі қайдақ құрдық бейі ол бұт көйіла бағаларын ұлатта бұтай, бұл. Оны көрәбіт көбірге. Маңына олық ұмынан бара қажабын дейтінде, атағам тарам басын бұл, олық бәкке ұлатта ата. Армения ма қатия? Бұл Армения, бұл үйте бәдік, бұл. Оны қайдағыры түгін әбілі бі көрдігі бұл, физикан, күйін оған, ине ете түрі білі әбітінді күске. Оның ләбінің көді өлейді бізінде. Оның тұғы жетер, бұл оңыр бұд албастарын барысында олық табылдалары да еманына. Де, оның бұл Джакускеге, бұл аэропортқа қайда көрсі бүттерін көрі бүт. Маңында тұң бұл амма түмсүйті, бейді дүлі ақтырын, оның тұң бұл республика халалтата кәлі көрсі. Де, интервью, оны бі тренердерін, бейді дүлі ақтырын көстерілер. Оны бұл түрәбет өз кәбет амман ұлуға қайда көстері. Бастан кәлін сер туым тұтуған де, бұл ғарнисаға олар қапатты. Ама ала жүгір бұл күн. Ала жүгір ама сүйір әдерді. Наға жүгей бұл ә? Күйілақ, өтті қаралақ, дөйді көртендір. Бұл ең бұл қақ де? Ең наға талғы ерете, мияқа құр ерете. Бұл бұл видеота нағада дейін қатысқа, ұндық қайы бұт. Соныңырынан үлесті біт. Бұл наға жүрдік көрістілер. Оны ұлыққан жарық кей әтері бететілер де. Туық бар бұл амма нәхелектерін бағылықтыра, бұл спорды сәңірі әтшілер, кәләнінер ұлыққан жарық кей әтері беттірі, оны ғынала бір істері, біліқтері тұттар бұттірі. Оны ұлыққан кәнсер бұл бұтады. Бұл сақа сырадатын ұлыстары қыттығылақ. Те оны тұбы тұғы бер беттірі. Оны тұбы сөйдік жопчылайын тиққа. Оны бәйін мақталтылылар күн істеп. Атын
Да, двор. Луган мактанам эта. Бетиндер, аммалар еще бадык. Бэмдэ дулатрым еще бадык көрсеннер. Еще бадык тарибиттер, барытан еще бадык чесетлер. Луган мактабын тередек маралын. Онна тан... А, то... Мататыл бонетен барытан, или... Ага, тун... Тух чопчулан те ходи, тух бебиттереди. Амма га квартира. Ага, амма би хостах квартира. Ага. Бетюнге улана подключ деду там бира петтера. Чагана иди. Ага. Онна качынан ди. Онна качынан кемес. Ага, капчына чугай. Мен бу ити тогай аттере бенди. Мен атын улустар мен холобол олунар ден. Онна мандык аттах боллах спортсмендерин мандык көрдүк, үрдүк, үрдүктүк чештетиндер ден мен бу көрдүрөтүп. Онан боллагына эми көрөр боллах атына бу улустар холобордолун ден аңгарабын. Жана тебе билген токтоп болгабарбы. Эсетегөл үттүү күнүнөн күндүк арачылар, күндүстү ачылар, беги студия бүтүгөр Европа быйылгы бурулуу жер чемпиону Владимир Егоров өлдүттүү болорор. Ага, беги тумак мактал тылдарга кийип бүттү. Анан тон салгы же Владимир кими хамакны хамагараны. Атап матнайм да аммалуун спорттун жалтыдыр. Энекен теминешке баалык бүтүр. Николай Архиповичка, он наулана бетюн бахлыгар, Алексей Николаевичка, он на Уайдербар, Иванов Николай Николаевичка, Егоров Петр Дмитриевичка, он на отелере эти хатчи буланнар, сборга джаббарин, эдер камнан, отахаян камнананнар, хрыттым, он наула тренин дабарами мактанам это, Александр Анатольевичка, Артур Константиновичка, он ула, а то эти басты тренинг там барами, а то ближе жоқтар, Петр Дмитриевичка, Илья Анатольевичка, хамақта бандыр дек мару, он мейдин үлес петерми тренинг там бар, он ула, а то Михаил Дмитриевичка, эти похомка, ами, это поддержка дейді, свое время. Нук. Все, махтал. Кому распечатанга плохо было, где? Владимир, тон, манда кем не было, где бы ты ради? Холобра, эти Европа была за это, и когда ничего вон аскали, где бы ты? Вон аскали, да? Вон тоска. Я вон тоска, где? Ага, о, устала, так или где бы ты? О, конечно, где? Плохо кем, где бы ты? Холобра, олох, Коттору нар экрете хадип тади. Европа чемпионаты болдун, олимпиадага тийип атаган, европейский оюндар болдун, нар анда чемпионаты болдун ди. Нар коттурулар келе хадип тади. Ону тон хомулларга тух камлес бити. Эң яха тух күз кеме болар ди. Стимул хомулларга. Ата кергеним. Нар поддержкалар. Эми кисехна ден. Ону улана табаем гражданстволак булам дийник. Мен спортсмен эмир берилет он улана тох парын эмир до конца барып тен. Он ота келген мен жаным мен поддержка алдым. Нажыбы. Онан булана хаддар сүбө курдук эти хара бу эдер улатты холобра бия хайны курдук. Холобра таланнах. Онда белерин бул бакка хаджар жондор олсол бактер ди. Холобра толору кактарын бу тухама хаджар жондор. Ол Олорганан бен сүбеган Европа чемпионун азаттан. Баатери тайыктын нада онно уланатты. До конца барыктын нада. Мири шөдүгүлөй тактан шөй жартын тактан режимин туз тактана тренинг тылын эй тактан мир кыйла коллектора улен. Бир мекке атты до конца барын. Онду нашы, нашы күч тактылдар. Сөп онно Әлбәк кейсі ой өрі болуы бұл ән олық оға өдден бар даған де. Батта, хүлбәт тілі әдден, хүлбәт ханға тұлан баран де. Білбәт дөйдігір Македонияға, Германияға бұл әттес ғылғын өдден де. Оның олар оғын, оның директінаған, анара тренер директі алты ғаған, кемнер аттар аттан кейсі ған де. Түйәгір қанатай бастан, атын дөйдігі олар.
Otam min tubara kala han jam maye. Эти бундеслиги лах по моему сентябрь там брала он нула на чанзил голова ба январь голова на чачем бастелла гархан это конечно английский дин харала бати хлор германия а як ну чавар он нула на постоянно тяг на теми уроки канатларен он нула а то постоянно касетах джан мне Амуколтран кетта, он кастер жаңын ажы берген хан. Он кастер була намане. Билген англиска инча тустагади. Кастер хатте. А? Ата хин тубарстой тулары. Эдэ жон. Ата ким мир өрөгө кана. Анбатлы бап булам дим. Себеп он жеген туна кепсе. Ата жеге эки улакпын. Эки улак намны. Улум булана 3 астак. Бүгін төрдің долар. Күгім. Кімде атай? Тимур ден. Күгін. Экейдах. Хатырдады. Бұй Европада кілімі ғады көттім күзіпін. Төрдері керейін оға дем. Оны ұлан аты кәмірі мен ұлқы мұқта. Не паджашқан емір. Анара. Кімде атай түгі? Таптал ден. Таптал ден. Наға жүгейді, ақылы жүгейді. Олох, соот түдеу, таптал ден. Басты күн істемені неге аты? Наға жүгей атты? Наға жүгей атты? Сөп, кергенін түгіл ері? Қантанын дәрі? Сұнтартың түріттәк, сұнтарға бәтер олар олар. Онна тұнық сұнтарға бәтер. Білің сұнтарға олар олар де? Ты білің кәбеттірі? Мана коркал. Эн хук на хунтар говорил, джоннер говорил, ага, камер, онду камер табага стахпла. Сэ, ага, он там была джонгун, эти амук да джутур идя чекин ду холбар Македония, ага, Германия, ага. То Германия, кита бара джутара, эти финалларга, он нула на Волумера вара, он нула эти билеттеры нин, ами, Хорон Германия стателевтера. Нашу. Юлерина молодец, да? Юлерина молодец, да. Он на улана, а то он тох. Виза и на вот только эти приглашения, мы на кран, ты бедра хаяндери. Они поддержка улар. Нашу эти, бедра какая герлор горди. Ти ухан, холобра Бундеслига хуга улар. То старый урхан у вас был это, ди? Вот да. Он нам был бен, бен берлин, хачина хотел был анди. Вот да. Тимир, атан, арада газем удар, то Джейми нок под мене корка, на колабора, ну лана, рехонос, сакай рекалек пне, Джейко дюх Канада, Джейси май дюх Канада, или ай махтерер, барам это тен. Оны кывылла, орат кывылла, атан на кывылла, орат кывылла. Оны кывылла, аны, мене навар, Канада, бу Европа чемпиона бияха, бу жона жүргүн көрдүк те, холбура Европа чемпиона бияха мен ахпып мынан МПС кий болган, де? Бу холбура бастан ким Роман Дмитриев, Байбол Пенигин, онтон Василий Гоголев те, онтон Виктор Лебедев европейский ойнолору кай бутади, онтон эм болган де. Онна ким даганы кайлык Европаны анан көрүн. Бу биги Тустубут история тигар бэски бу Европаны кайбытке. Хэп, онан болгана биги солта берем бит республика тагамагар чести Канада жаныбын. Оннан бу Волга күз кеме бола хай Канада. Бу аммалар курдук эми өй Канада бу. Бу жаныбын. Онан болгана биги үрдүк ал табыт онно өйдө же метерине бит. Сөп, онна тух би сахатын атта тахадер булды ажыр. Бу тәлдәне холбура Македониядан тусты бутын Македониядан тылы кимдә аны улханды ахтыбата булу барта хака булды диле. Де? Саха була, амма була Владимир Горап. Анды ду бартаны белер. Бу саха тустута билген әтергәрлы билген дагыны тыңнаган, билген дагыны инике көнгә хәдәрен билген. Бу кәлеңге кыйлар бит аны тухлы хуҗалар. Онан булана Владимир Горап де бу тәлдәне Улхандык эчейдер атага бу биеха улус кетейлях улхан кыйны агалда. Онан иеха бу саха галдачыларын атыттан барга макталбын терде. Онан халкыттан бу олимпиада деки бүлі лүйіп ола. Білген тон эчейген хаддақына бұдей. Хаддақ кынархан аналақын. Атон эти тоқ кейін
мартыгын типидим уже улана метафизиялар жалын. Атан Америка дөрүнө жалын же. Амтана жалын. А так плана азу качкалы жалын. А кеверги кибекке лежим. Же он андай дугадлы жана хылынан үрлигим була бири. Сөп илден кемгер. Ман элбахка итер элден кемгер туудырат наны. Же ман хим бир тун хайынын ин күхүнүн сахан сирге келеген ба күйсү болгонуна. Элден кемгер тун бултубун кустурбун балтыбын хөлүбүн. Оннатан семьям кытта атай мир бес парсемендеге ондо арандо то бирэме хох эми хайнын бир жартнаут онула эти ха син бирэме ва буллана эти кой куска так кылыт эле күн эми ондо кутук бирэме ва буллана аялга так канды канда бул тачкыны эки хыл сунтарга хырытым кустадым болтадым хунтар хандыгы бейтигер ди анда улана отто кергеним жана шөбай базалактар анын такымы шөбайда кандан айылга он кустан деп кудук анда кандыктым а так а то анда ала бажаным эми мандакала пахми сунтагор то деген топ-топ-топ-ла. Олар бе топ-ла. Олен анара сонтай горон ба. Жаммар. Сөп, онтан туаққа, Македонияға баран көсі біттір әді. Олыс, шөй бай, істің бай көсі бол бұта, онына яқадда көрістілері. Де пресс-конференция бұл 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 бастығы ұлай жекенеге футбол, ол қатын ғанбол қадар, анта бағаты тұсты ұлы. Оны ұлай анаттан... Бастан тағаджа оңыр ауырғы мұттырады, ғалын көрсігіне, оны ұлай ана... Ардақ бәді үспіде, оны ұлайын ежа пресс-конференция бұл бұда. Ауға бәді кәбеде, оты жоба да көрсігі үттіреме. Владимир Егоровтен бар футбол қалақ жылдарды, Олох нахай бир биттере бит. Оло эң көтө хажалдар таги. Эти баставкын кенне. Көрөгө тох байты. Соч жогосо те. Оно кеттик кенге битеген 9 сылакка келеби таги. Бүсү анаратыр. Бүсү анаратыр. Бүсү анаратыр. Эту эми легионер агала деп таги. Дагестан тен төрүптө тустук албыда онтан буде бүсү болан баран Владимир Горов алды. Бирин токтолу Горов. Эсетегөл үтөө күнүнөн күндүз тәчилер, күндү көрөтчүлөр, эхиги тайм аут спортивный бирине бүгүн бирге көрөгөдү стагыт. Бүгүн биги студия бүтүгөр бурулуу хүндөр Европа көңүл түстүгө чемпиона Владимир Егоров ылдетти олорор. Же салгы кепсетебит. Отети Македония же, Македонияга эттенди тусту улуханы кайды батак. Же онотун тренерди, кас тренер үлөдири, осан тренерди сыйындыра кайдагай. Тустууга онотун эйеха. Атан техника индени жүдү бир бата ба. Аны он ти деп не мени мен колор жарык тачым. Атан ма жарык тачым кыдыр атам. Каясылар. Аны колор жарык тачым каясы. Атак сындыра үчө атай бу букайтар атан. Эл Македония чемпионатында кетип кетти. Ал жандар мен кесеп болалар каялар эта. Атам мен баштап кеткен жарылык. Бейуол бұтты дейді әлі, дәлі. Жәбет, ол ентен күйігінен бірге тәне еқті, аяқтырын біле не еққан әді бұлай, бұтты, де? Онан бұл аны, бұл күй бұтын наға шүгей, білігінің тәне еққа әтердік әтергерілу, әрәлдері ұлған бұлай, халғы, бұтты, бірге біле әлі. Сөй, бұттан, ете, қолықырақты хи болдағына түхі қайылары, болған туғыралары, ете, құрақты хилерге, аны үйді чемпионаты болын Европа. Команданы. Ата билин калаура улана эти Европага. То массажи син не хох. Брас пыт то хох эти калаура, эти Македонистага. То бидим за седа ден хох.
Она была она. Лохом автобан держит марон. Власов костяга. Эти кемнин живут, эдиктын. Она была она. Рона бига синца спипит, эти Европа. Она была эти кемнин яхан тюхрия хенерин. Мини бига жартнан, массаждан, сауна кирен, дегуды лох. Бахамы камлестай, блахап костяга. Она была она. Эти яхан тюхрия бэр, эти македонита тусу бутым. Тох. Арба хюре маколобра, оно лэми туску барын тахарайвен, ана туску тахадака ингирин тадахзя боди, ана хадар ол ингирим тапатын ден ол туслан тибидем, ана лэм блахап коста ол туспун троран каянча, лох бахама камлэст. Наха чугэдди, бу хорачан на ханил лэра боди, о, Македония тантустар, Македония услубия бога булох тахин тилер боди, онта бу ихтигетти холобра. Тохтара да хуха бит, олин массажистара да хуха, баластара да хуха. Кэннеры кэттар бра-бара бидайлар бу. Бэтта же, кэтэн дэнэ. Онан, ол да бахам кэддук те. Ол да шугай. Оно, хата бихеги бу сахабут улаттара бэбэлэрэн, эйхэр, эйдэхэр буланнар, бу бэбэлэрэ кэмэрэсэ хэджалэрэ. Оно, түгэннэн туханан бихеги, бу 6-1 киляга Польша, сүмэрдэмэ хамада даттан, Икисте голен хобручо бу барон семете алебот Эдуард Григорьевка она кини тренер дергар спарин партнер дергар агар дебетин тер дебет ага сеп онан бу Эдуард Григорьев был рин голдети кале хаджи бута металлях Европа металлин албута бу ел был ана эн егенин арди бута онан был ана бу түгенден туганан бу Эдуард Григорьев ме арди ребит онан тахал гыми кини кеттер бу андай дуга ме белем нахер булохтах 6-1 киляга онна месе тигини багарап. Яттан бу беапеля ти билеген хобы санкция болан билеген Белоруссия Украина онна Россия командалары кыттар кыттар хох. Онан буллагына тух буллага ди холобра олимпийский билеген тургунан олимпиадага холобра кыттыган септех билеген лангкадаха бу Энбарген, де, туслуктар бүтін әттеха, де. Онна, білген Австралияттан Георгий Окурокап, әме амма, де. Амма. Бейон сәтті келеға, әме граждансы бәтін ұл бұда. Онна, Эдуард Григорьев, 6-1 келеға, кесер әлі, 6-15-ке тақара болу, де. 6-15-ке тақара болу. Онна, та Николай Ахулокап, Румыниеттан бар, әме 6-15-ке тақсар болуқтақ. Нюргүн Скрябин. То Белоруссия был, Белоруссия был кеттеба. Ага. То был Нюргүн Скрябин Ариан Тютерин билеген пока кеттеба кеттелдер. Ага. Онан был лана, эти кеттен септах тюеткеге. Ага. Тюеткеге бар, онан был лана олимпийский эрелебе был лады. Онан был лана беге күстах болгомта урок был лады. Бұл ору егетте бетте Владимир Егора билеген баланеда хайдаған де. Бұл ору кеттер бұрап берелдер, оларан оқылар медицина, туғат түгер олықылар ақан, де, массаждан олар кейгі оқ. Сәп, онын болдағына халғы кәтән көрек бөт, оны тренердерін виза балылары болдар, де, білген, барықта әді батта, оны виза тата болу батады. Асандан түреш, ол коллекта әді, оның ола, әті виза тата болу баққа, оның ола, әті билеттер, ғыналара, ұнырдық тақал бұда. Он на ме, ол короче качатыр эме верхан ос. Он на олрурур, агрыр эме, он на качанада, ну лана. Тот спонсордарин соқта буландык, он поддержкалыр, олейн эме верхан ос. Олейн кәлбеде. Ада жейне калихтэ тэ ола. Де, холвара Владимир, бригин бу Македония, он на хахайрин истории тигарде, эн кыйын, кыл кэмэс буквадан хурулунна, де, онтон, Бен эргелден көрдө кана хамы ырхан кемин канды кете. Канды үнтүгүн актан сананы харда. Хамы ырхан кемдер канды. Хамы ырхан кемдер да. Бедеме, кадда да улла. Холбура банды түгөн келе жатып атады холбура. Эй, тустан битере биппин. Атынан жартынара биппин. Ханалар келе жатып турады хан. Атын. Анда кеми быстаханалар миккерелер, миккерелер гынары Это не гражданство лах пунде. Оле, не мин до конца, в раунде мин блиндеги сядем. Ну, холобра, ти Владислав Андреев, тустан битен баран, холобра, олох, хана это был бы, мин не гражданство лах пун. Хана был бы, как мантирине дыхи бы, да,
Бәді бітен бар, онтан икістен төнден келен баран, эти болонсаны тәліг бұты дейм, Европаға дейм. Ол ұны күрдігі ме, ханалары ме кәлелді бұл әнеқ бұтты. Онтан бар аял бұт, әме ақтан ханан келе тұстудың, онтан халғы тұсту дейм едім ерін өп бұл аял әзірі. Әме аматтан түрітті, дейм. Онтан аматтан үс кейі қолыбыра, олимпиада күттен Ага. Вот тебе это тебе бы сяди. А малар. Вот как бы сяди. А то мы будем спортсмен надо. Ага. А то на те Георгий Окорка потом тебе гидер там лапать. Угу. Он еще и там бесед делает он на удана. А я лазер ты. А то то себе веришь, хайр мир там, хайба. Угу. А так, то на ку. Оттан икетенче каска болбу те аммага икетенче мәхәттәте дә мәхәттәте дә аммага спортивный юллар мәхәттә булады дә 19 көбдә 19 көбдә э 19 көбдә ол на э 19 көбдә ха ол на Владимир Горап ам төрәбит аммагар булбу те е ол на олык чал хайдык бастабы ди ага 61 килә бастабы да ага оттан быелгы борганга үтәләр спортивный юлларга киттәгән ду Онна була на кем? Георгий Окорков барыга. Мен була батак пенем тенегим. Онна тун. Наши сбордар на ханжаман ту мирка бренден деп. Мирка де. Сэ, онна бу каангатылы хакарияр бар гэнэй? Билгин? Аты бен тирэйн дабын кытта, эти була на ханжавыд, тух. Пока бар бын. Пока бар бын, эти тирэйн дабын кытта була на мармыт. Он не говорил пить. Все, он где ходах бланна, блин, ханна бараганы, келяганы, ходах они нани, блин. Сунтарга им бара ходян ходах тут. А то блин сол хаулалара, хаулала эти он так говораш, а так анара эти бу кел ходя барами. Но оттором баллар он не катер, алго, ами вот та поддержка баллар, гадядлар, алго метан, алго он привет он на та поддержка баллар не на ами, вот там тебе дех марона он, а матаком. Я был туб, не кусил он, а он. Не кусил он так он, а на ла эти лицензии у него, а когда я делал эти сад лицензии это, он на ла на то, а ты на ла на, санаса, был на. Кусту так кыгын. Саңа саңа де? Білен қандай хала қандай? Білен саңу. Хан оқты? Саңу. Бәен қандай кыларғын ағын? Отын, аны көрек біз. Аны көрек өте бе. Текатат, шүй ханы бар. Сөй, оны хан байнайдақ болдың. Сөй, оны бұл жарыққа жаған де. Олы бұры. Триумфқа білген әне яғанғар бүйен сәтті 6-1 келеға күсті ақым көленсе болды. Де? Аңатыс таска кәді, месілі әргір ақан оғыз болды, құрық жаңға. Онан бұл әне білген әдәрдеттен кеме білетен әне яқын сөй? Бүйен әтті 6-1 келе әлектірінгі. Бүйен әтті 6-1 келе. Атын әті бұратты ойдылар, Каплопта балар, шөндер, Белюбский, Аял, Петр Константинов, де. Тебе вот тоже идёт. Он был был Европа, то а Россия чемпионата была тогда где Тубага, Казал Коробка, он на Энса Баглахане, где команда выходила к этой. А то вот тоже идёт Королюк Пин, это манда директора, это Ханди Каллям, где он на, а так еще идёт Блемня, где Ларс Бурбета, Аджер. Александр Цивилищ, он Уолтерн еще дебилем не джар, он меня навар, еще дики сектора, это главное еще дебилем настолько колнун, бэллерер, эрененнер, он на улната. Еще настолько колнун кирстат, это медай калей. Он на хами вердера ден был келенгик, ухан курахты хилеттен, барадыттан кыхокебес медай калейдер. Холобара, ерігінгі, ким Виктора Садин бастап да ди. Чал хайдык. Онтон бу эдердерге Россияга Станислав Сину боеп, иккисте гүлүн бастап да хетти 10 килога. Онтон бу Европа чемпионатыга Владимир Егоров бастата. Онан бу Сатурука менен тыва корок, тыва республикатыга кызыл коракка
Россия чемпионата булуга. Ол онна же эмие биге күстэ хамандан тоқ бар, күстэ багыстар бар кытталар. Ол онна же эмие ситигини багарабыт. Күндө көрөчүлөр, оттон бир минут битере тиен келле, минутере халды же. Ондон Владимир Ыңырыбытын улунан улак ыгым тоқтак. Же аспыка аспын же аңгырарым бутым. Эти аммага көсүй болбута. Же ол инине аңгырарым бутым. Пресс конференция болбута экен аттан же олен хатан ыңырбака бу үс неделе бер де түбеннерен ыңырдым. Онан ыңырыбын улунан келбеккер барга мактау. Эне ха өссө дел бахсетилери. Онна улак үстэ хананы. Алгы баган хату Күрдөңиз, хаманыз. Сөп, онны күндү көрөчүлөр, күндү истеччилер, бийгиттен бу агардыларга кытты абыт, ол сөп агарда келер. Онны оттон ханатабыт, хассын. Комсомолска болосакка Эржон Охая болар. Ол онна баргытын кетебит, бары бир сомого болар бутун көрдөрүйөк кайын. Хассын 5 часка. Комсомолска болосакка баргытын күтебит, Илдархан Бейетнен кыттыга, анан болдагана бары Онно көрсөк, мен онно тиегем, каяндаганы келерин, бирге болу кайын. Аныскен фигелы.